Purba dohot Siregar. Mamboan eme na marlundu dohot rudang-rudang na jagar. Anggiat ma tu ari na mangihut on, di hamu sude pomparan ni angka amangboru nami, asa marlundu ma panggabean, marlundu parhorasan tu angka ari na mangihut on laho sijaloonmuna. Emma tutu, inna hamu, boha do? Emma tutu. Ah, masuk. Marsitutu do, ya. Iya, marsitutu do. I do to, i do na masuk. Jadi mauliate ma. Paima so sahat angka na hupatupa hami ate, angka amangboru. Olo, olo, olo. Adong saotik sidohononku. Nian na jolo i taon 2021, nga sai adong be hami nian 2001 ate. Tingki na mangungkal saring-saring ni amangborungku sian an, tangkas do ate. Alai dung simpul ndang hea be hita be marsiaha be ate. Ai na so adong dope adat naeng di angka amangborungki sian rohangku. 24 taon ate. Alai on ma tingkina ate. On ma tingkina. Alai marhite i ma boi ma hita tong marsijouan ate. Antong angka amangboru, di tingki on di partuaon ni namboru nami on, didok hata ni Tuhanta, arga do hamamate ni jolma i di Jahowa. Marhite i, marhite hamamate ni namborungku on, ro lulu-lulu tu hami Purba. I ma di na naeng manjalo pasu-pasu hami. Na naeng adong pangkirimon sian Debata jaloonmu. Hami pe Purba las do rohanami. Ampehon nami do pasu-pasu i tu sude hamu. Asa anggiat tutu songon pangidoanmuna i di na ro hamu tu bagas nami. Asa pasu-pasuhon hamu hami sude angka tulang, ninna hamu. Mauliate tong, pasu-pasuhonon nami do hamu. Anggiat ma tu ari na mangihut on dipasu-pasu Debata hamu. Marhite i ma di pangkataionta di na ro hamu tu bagas nami. Adong huboan hami dison ulos tiar hombar tu pangkataionta i, lima na dipatupaon nami. Alani i ma di hamu raja ni amangboru nami, hamu ma mangaturhon songon dia do paradalan ni ulos tiar na naeng sipadalanon nami angka amangboru. Gale raja nami di hulahula Purba. Laos songon i ma ra annon tong pangidoan ni hulahula Siregar ate. Ala sada haroroan do hamu, tong ma songon i pardalanna ra. Jadi antong sada ma punguan ni anak, sada punguan ni pahompu, sada. Naeng mangulosi hami tu pamoruon nami on. Baen amang, mambantu si. Balga ma nian tiang ni sopo, balga ma tiang ni ruma, balga ma tiang ni sopo. Nunga gabe angka na matua, gabe ma angka na umposo. Asa bintang ma na rumiris angkup ni ombun na sumorop di dolok ni Purbatua. Pinta ni ulaon sadari on parsarumatuaon ni namboru nami on di pudianna, sahat hamu gabe jala sahat tu parhorasan. Sahat solu ma sahat tu panggabean. Nunga sahat tu hami ulos tu hamu, anggiat ma tu ari na mangihut on sahat hamu gabe jala sahat tu na horas-horas. Mauliate, hata i hata tambahan pinasahat hami tu anggi nami Siregar. Na saur matua. Molo asa sahat ni eme na marlundu nangkiningan, nunga dos rohanami, hahanami Purba na pasahathon. Alai adong siangkupna songon na hundul, siudurna songon na mardalan. Dison hupatupa hami do songon parhiteannami mangalean pasupasu tu pinompar ni namborunami on. Hupatupa hami do ulos onom. Alani amang, ia. Asi ma roha ni Amanta Debata, tiar ma di hamu panggabean, tiar ma parhorasan tu angka tingki. Amang na malo nami, naeng pasahat ulos ma hami tu raja ni pamoruonnami. Baen ma jolo hatana, dison adong huboan tu hamu. Hami tu hamuna ulos na ganjang sitorop rambu. Asi ma roha ni Amanta Debata, tu ganjangna ma umurmuna saluhutna, jala tu toropna angka. Emma tutu. Asa songon nidok ni situatua ma sidohononnami, asa bintang ma na rumiris tu ombun na sumorop. Di pudian ni namborunami on, di hamu pomparanna, anak pe liat diri, boru pe antong torop. Emma tutu. Asa dohononnami ma, andor haruka ma tanggo tu manidombu. Pengpeng ma hamu pinompar ni namborunami on, saur jala matua, patogutogu pahompu. Emma tutu. Asa sahat sihol, sahat tu bontean, di tao ni tao tupa. Nunga hupasahat hami ulos tu hamuna, sahat ma hita on sumurut na gabean, tumpahon ni Amanta. Emma tutu. Ia. Songon i ma hata sian hami bona ni ari. Sahali manombang do hulahula, jambar, boan hamu tuson jambar i so. Acara mangihut mandok hata pasupasu, laos manortor ma hula. Raja ni amangboru, tano boru na burju. Nunga marnatampak hami dison, i ma bona ni arimu Ompu Sunggu, na ro sian Huta Nagodang sijalo Somba Tolu. Hami amangboru, diboan angka na tulang boru nangkaning unti-untina, laos mangihut sambul marata. Anggiat ma antong sangkap nang pangidoanmu, pasauthon ma Amanta na martua Debata. Manasiup boni na marlundu. Anggiat ma tongtong angka na mangihut on marlundu ma di hamu panggabean nang parhorasan. Asa lomak ma silinjuang, lomak so nipaboan. Horas ma hamu saluhutna angka amangboru nami na tinggal di huta, tarlumobi ma na tinggal di pangarantoan. Asa tu sanggar ma amporik, tu lobang ma satua. Horas ma pardalan-dalan, mangomo ma hamu angka amangboru nami partiga-tiga. Sinur pomparanmuna di huta, gabe na lilu hamu di balian. Horas ma hamu saluhutna amangboru nami. Martantan ma baringin, marurat hariara. Pir ma di hamu tondi mangiring baringin, tumpahon ni Amanta na martua Debata. Angka amangboru, nga toho be hamu siulahon patik palimaon i. Dipasangap hamu do natua-tuamuna on, namboru nami on. Martonga ni alaman di jolo jabu na marampang na marjual, sigonggom na saisina. Di alaman parembasan ni anak, parantaran ni boru on. Las rohanami, hami bona ni arimu, buat indok hami di dos ni rohamu. Asa dohonon ma songon natua-tua, balikon pagabe ma angka amangboru tu pandangku sitadoan. Arimu ma gabe, tangkas do hamu huida hami marsipaolo-oloan. Raja ni amangboru, itambari na uli na denggan, di na ro hamu angka amangboru nami manurut tong di bagas nami. Di ari ni ompunta na jumolo i, patupaon nami ma lima ulos. Las ma rohamu angka amangboru, molo tong songon dia pe partupana, hupasahat ma tu hamu hapeahanna, hamu ma mangatur amangboru. Hita pe. Dison hami hula-hula ni pamoruon nami on, bona ni ari sijalo Somba Tolu. Naeng pasahathon ulos na ganjang jala sitorop rambu, anggiat ma tongtong angka na mangihut ganjang umur ni angka amangboru nami, torop nang angka pomparanna. Baen amang hasasahat ni ulos on, tangkas baen amang. Jadi songon i ma raja ni amangboru, na boi tarpatupa hami hata natuatua ma sidohonon nami, sititi sigompa ma, golang-golang pangarahutna. Molo tung so. Mandok hata pasu-pasu laos manortor ma. Manunduk naung hupasahat hami tu hamu. Manang songon dia pe toropna antong amangboru, las ma roha ni badan dohot tondimu. Sai anggiat ma mamasu-masu Amanta Martua Debata. Marlundu ma panggabean dohot parhorasan di hamu saluhut bona hasuhuton. Taringot tu sibuan-buan nami, songon mangkopol badan dohot parashon rohamu, ba sian hami, sian hami Somba Nangkok. Oh, Somba Nangkok, Somba Nangkok. Tolu ma hupatupa hami ulos pangkopol di hamu amangboru. Denggan tumpahon ni Amanta Martua Debata di burian ni namboru nami na burju on. Baen ma pangmusikna i, baen ma. hami, asa dohonon nami do, amangboru, songon diboan roha ni situatua i na mandok, asa eme sinamba tua mantuk parlinggoman ni siborok, Amanta Debata do silehon tua, horas jala gabe hita diparorot. Songon i ma amangboru, hasahatan ni eme na marlundu na boi hupasahat hami. Gabe hata horas tu pomparan ni namboru nami on. Loloan bolon, loloan na pinarsangapan, loloan na saur matua. Emma tutu, marsiala ma i nang jumolo dialap Amanta Debata, i ma namboru nami on sian tongatonga ni keluarga. Dian las di ari sadari on ma tutu pataruotaan on namboru nami on tu inganan na parsatongkinan i. Disiala ni ma ro ma hami hulahula ni hamu ni anakhonmuna, laho pasahathon sigabegabe, sihorashoras tu hamu raja ni amangboru nami. Amangboru, asa dohonon nami ma songon daan ni natuatua na mandok, dos ni roha dohot ni tahimuna, i na mangulahon ulaon na uli na denggan tu natuatuana. Asa palintang antong pagabe tumundalhon sitadoan. Arimu do antong raja ni amangboru gabe, ala denggan jala uli huida hami. Untuk disiala ni ma patangitangi hami nangkin, nunga dijalo namboru nami on tohonan sian Amanta Debata, ninir maranak, ninir marboru, marpahompu antong sian anak, marpahompu sian boru, sahat tu na saur matua. Dohonon nami ma amangboru songon pandohan ni natuatua, asa balga ma tiang ni ruma, umbalga ma tiang ni sopo. Nunga gabe tutu namboru nami on, gabean ma antong saluhutna hamu pomparanna angka na umposo. Asa martandang ma antong baringin marurat jabijabi. Horas ma antong tondimuna saluhutna pomparan ni namboru, manumpak antong sahala ni ompunta Mulajadi. Asa hariara ma antong bonana, hariara ma nang bulungna. Nunga gabe antong namboru nami on na parjolo, gabean ma antong hamu saluhutna pomparanna. Disiala ni ma amangboru sahatan nami hata nami, asa sahat-sahat ni solu sahat di buat holena, sahat hupasahat hami eme na marlundu tu hamuna raja ni amangboru nami. Sahat ma tu panggabean, sahat tu parhorasan. Tongtong ma dipasupasu Tuhan. Sidok boti hami amangboru. Jadi mauliate ma. Di na ro tutu hamu raja ni amangboru mandapothon hami mangkatai uli jala denggan di dos ni tahinta dohot di sipangkataionta. Molo sian hami hulahulamuna, ombas ma ulos raja nami. Di hasahatan ni na opat on, hamu ma raja nami na masipaturuturian tu ise hasahatanna. Jadi nga pas do. Sada mandok tu helamu. Olo. Di na laho pasahathon ulos siganjang ma hami sitorop rambu tu pomparan ni namboru nami on. Baen ma anggo gondang na hombar tusi. Tangkas baen. Boi hupasahat hami, Amanta Debata ma na manggohi pasupasu. Emma tutu. Di siala ni ma di hamu pomparan ni namboru nami di na manjalo ulos. Molo hami mandokkon nian ulos i ndang na mangulosi tondimuna ate. Mangulosi badan do. Anggo na mangulosi tondimu Amanta Debata do tu joloan ni ari on. Songon i ma amangboru. Jadi jambar. sitambaanmu, Tulang. Jadi songon i ma, amangboru. Di naung ro hamu manomba-nomba hami. O, amangboru. Olo, Tulang, olo. Sian Manullang ma ra parjolo i, angka amangboru. I do. Laos i do Satarat da. Manullang Siregar. Manullang Siregar. I do tong Satarat. Olo. Ala Satarat do hita, rajangku, Raja Siregar. Siregar, asa do Siregar. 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 O, i do. O, i do. Asa do suratna. Parsinaran. I do. Siregar. Horas. Harorona i ma paboa hamu. I do. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di hita na marhulahula boru. Di hamuna sisada suhut, dison ro do hami i ma hulahula na marhahamaranggi na sian Pasar Muara. I ma di parmonding ni namboru Amang Jumolo marujung ngolu on. Laos alani do angka amangboru, namboru. Tangkas dihuti angka nantulangmu do nangkaning, i ma boni na marlundu. Tangiang nami ma i tu Tuhan i. Marlundu ma di hamu panggabean, marlundu nang parhorasan. Asa pir ma pongki, bahulbahul pansalongan, pir ma tondimu sisada suhut on, lunjulunju ma antong angka pangomoan. Laos alani angka amangboru, angkup ni na uli, angkup ni na denggan, songon dalan ni tangiang nami, songon pasahaton tu Tuhan i. Tangkas ro do hamu tu balintang di jabu nami, tolu didok hamu songon dalan ni tangiang nami. Ninna roha amangboru, molo hami annon pajojorhon, kurang pas. Hupasahat ma tu hamuna na pajojorhon, ulos sitolu. Jadi mauliate ma, Tulang. Ala sada do harorong do. Songon au sandiri, unang jo songon na haromu amangboru ate. Ate. Tarsatotong do au dung hubege kabar ni namboru on. Na naeng sidohononku di hamuna angka laenami dohot ibotonami. Molo namborunami on, na burju do on. Jolma na tampil do on. Molo boi didok jolma, sai songon baoa do on. Molo di angka ulaon. Na porlu sidohonon nami tu hamu angka lae nami dohot iboto nami. Ihuthon hamu parange nai. Paradat na utusan namboru nami on ate. Alani angka amangboru, hubereng hamu dison songon na girang do hubereng hamu saluhutna, riang do nang pamatangmuna saluhut nami. Songon na nihuthon i angka nantulangmuna nangkaningan parbue pir, asa didok natuatua, pir ma pongki bahulbahul pansalongan, pir ma tong tondimuna saluhutna amangboru nami dohot pinompar ni namboru nami on. Lujuluju ma nang pansalongan. Ima tutu. Di ginjang i angka amangboru dohot lae nami, iboto nami dison. Adong do na ro do hamu tu bagas nami. Las huboan hami do tong parbue ni holong nami songon adat tu namboru nami on. Tung songon dia pe annon namboru ate. Songon ulos sian hami, balas ma roha ni badan, las ma roha ni tondimuna. Songon i ma nang, songon i ma hata sian hami Siregar, on pe hupasahat ma muse tu amang. Pasahat pajojor ma. Nunga be sahata be itu. Jadi tu pelaksanaan na songon i ma. I do. I ma sangkutan na godang. Angka amangboru, molo hubereng do amang karetamuna, sude dalan ni angka ulaon ni namboru on. Molo ito on na burju do. Molo ulaon on, sigotsigot do manghobasi. Angka lae, angka amangboru, songon i pinompar ni namboru nami sude saluhutna. Jadi ganjang ma umurmu. Sai dapot hamu na ro ma hamu di pangarantoan, songon i, sehat-sehat ma hamu angka di na laho mulak pe hamu na marsogot. Sai Tuhanta ma na mandongani, songon hami hulahula na marhahamaranggi sian huta na godang. Dua ma ulos sian hami amangboru. Songon i ma hamu. Jadi, mauliate ma, nangkaning di na dua hulahula on masih kondang i. Nuaeng hulahula sian huta na godang. On ma dokkon.